Verslanir standa ráðþrota gagnvart sívaxandi stuldi. Þjófar herja meiri nokkru sinni á verslanir og sumar verða af hundruðum milljóna króna. Samgöngur, fjarskipti og fjármálastar sem eru hægt og bítandi að færast í eðlilegt horf í heiminum eftir víðtækar truflanir í gær. Hátt í 9 milljón Windows-tölfur urðu fyrir áhrifum þegar gölluð uppfærsla var send út. Deildarstjóri hjá Vegagerðinni segir að vegakerfið á Snæfellsnesi sé komið að þolmörkum. Aukið fjármagn þurfi í viðhaldsverkefni til að koma í veg fyrir hrun. Óprúttnir þjófar stálu 100 ára vasaúri og silfurfesti af byggðasafni Skagfirðinga. Safnvörður telur ólíklegt að gripirnir skili sér. Færri komust að en vildu þegar keppt var í sápubolta á Ólafsfirði í dag. Í Selárdal í Arnarfirði stóð listasafn Samúels Jónssonar fyrir listahátíð. Gott kvöld. Verslanir hafa fjölgað myndavélum, ráðið öryggisverði og þjálfað starfsfólk sérstaklega vegna þjófa sem herja á þar, oft skipulega. Lögregla segir að bæði búðanhnupl og innbrot í bíla sé orðið svo algengt að ástæða sé til að vara fólk við. Þetta nú skilaboð til túrista og aðra ekki geyma neitt verðmæti í bílanum. Þetta nú heyrst í gegnum árin en ítreka það, ekki geyma nein verðmæti í bílanum. Þessi varnaðarorð eru ekki úr lausu lofti gripin því lögregla hefur vart undan við að taka á móti tilkynningum innbroti í bíla. Skiptir þó engu hvort bíllinn geymdur í bílastæðuhúsi. Búðanhnupl líka sívaxandi vandamál. Finnst þér hvort að vera skipulegt? Í sumum tilvikum það sannarlega og við sjáum sama fólkið aftur og aftur. Og eru bara, já, að stela skipulega. Alveg heilar kerrur af kannski kjúklingabringum. Fréttastofa hefur rætt við fjölda verslunareigenda í dag og svörin eru allstaðar þau sömu. Stuldur hefur aukist mjög mikið og þá sérstaklega í verslunum sem að selja snistivörur og ilmvatn. Hér erum við að horfa bara á verkstjóra standandi út á plani, sendandi inn glæpagengi að sækja ákveðna vörur. Og þegar búið er að handtaka þessa aðila 3-4-5 sinnum, þá er þeim skipt út þegar sendur úr landi og það kemur ný vakt. Sem heldur áfram upptökun hætti, þannig að við erum að horfa á nýjan veruleika í svona glæpavæðingu á Íslandi. Sigurður segir að Hagkaup verði árlega af 100 milljóna króna vegna þjófnaðars. Vörur hjá 66 gráðum norður hafa einnig verið eftirsóttar. Við erum klálega að sjá aukningu í þessum málum. Fólk að stika vörum í babúka eða hreinlega að máta og hlaupa út með vöruna. Þannig að það er eiginlega, við höfum lengt í því að vera keyrt inn í verslanir hjá okkur líka að nóttu til og stolið. Þannig að við erum sjá ýmislegt. Öryggisgæsla sé sífellt aukin. Sjáum að fólk er að sækjast í yfirhafnir og kannski þess að dýru vörur, dúnúlpur, skelja eitthvað annað. En það er þetta eftirsótta vörur. En svo sjáum við að þetta er í raun allt mögulegt, alveg neyri húfur og vellinga og sokka. Lögreglan segir að eftirlitsmyndavílar einar og sér dugi ekki til að fæla þjófana frá. Ég myndi vilja að það væri starfsmaður við útgang sem að skoða strimil til dæmis. Það bara mjög góð leið til þess að minnka þjófna og en kostar peninga. Þetta er spurningum að velja að hafna. Við náttúrulega erum að gera allt sem við getum. Við erum að vakta svæðin betur, setjum fleiri myndavilar, við erum að setjum fleiri öryggisverði, við erum að breyta deildunum, færa til vörur og þjálfa fólki okkar betur. Þannig að við erum svona að gera allt sem við getum en á endanum er það bara ekki nóg. Microsoft fyrirtæki segir að hátt í 9 milljón tölvur hafa orðið fyrir áhrifum að gallaðri uppfærslu og öryggisbúnaði sem var sendt út í fyrirnótt. Samgöngur, fjarskipti og fjármálastar sem eru hægt og bítandi að færast í eðlilegt horf. Flugfélög hafa unnið að við hörðum höndum síðan í gær að koma skikki á áætlanakerfi sín eftir að tölvukerfi hrundu og tugir þúsunda farþega voru strand á flugvöllum víðan heim. Flugumferð var þó að komast í eðlilegt horf í dag. Þessi skjámynd af flight radar var tekin í eftirmiddaginn. Í morgun var þó búið að aflýsa 1500 ferðum, talsvert minna en í gær, þegar næstum 7000 flugferðum var aflýst. Á Heathrow flugvelli var fólk þó enn að bíða eftir að komast þangað sem hugur þess stemdi. We want to go to Cologne. And we had problems, we didn't get any hotel room. And we booked an apartment,
So the apartment is also cancelled for this night, but I've got a substitute now. I was trying to fly from Canada to Hamburg, but my flight got cancelled while I was coming out of my airplane, and I've been stranded for around over 24 hours by now, I think. Could be worse. I heard of others who slept here at the airport, and they will continue this night as well because they don't have any room to sleep. Vandræðin hófust þegar gölluð uppfærsla á hugbúnaði var sendt frá fyrirtækinu CrowdStrike sem sér netöryggismál fyrir þúsundir viðskiptavina allan heim. Vandræðin voru hins vegar aðeins í tölvum sem keyra á Windows stýrikerfinu frá Microsoft sem segir í dag að 8,5 milljón tölva hafi orðið fyrir áhrifum sem þó reyndar aðeins 1% af öllum tölvum í heiminum sem nota Windows. Og hingað heim og upp í sveit. Í vegurinn Kaldármela og Snæfellsnesi svo slæmur að vegagerðin mælist til þess að ökumenn hægi á sér. Deildarstjóri segir vegakerfið komið að þolmörkum og vegurinn Kaldármela getur hrunið líkt og gerðist í dölunum í vor. Alltaf 5 cm djúpir pollar myndast í hjólförum í veginum Kaldármela milli Borgarness og Snæfellsnes. Svo djúpir pollar geta valdið mikilli hættu í umferðinni. Spurðum þessu vegi og á löngum kafla hérna á Kaldármálum eru orðin bara mjög slæmur og orðin mjög djúp hjólfur þannig að það mikil langt að fara að styrkja þannig veg. Þannig að það ekki nóg að laga bara slíðlega, það bara að styrkja vegin og fá burðun aftur í vegin. Þegar burðarlagið lélegt á vatn greiðari aðgang undir yfirborð vegarins og þegar frost og þýða skiptast á, skemmist klæðningin eins og gerðist víða á Vesturlandi og Vestfjörðum í vor. Farið var í átak á sínum tíma í lagningu bundinni slitlags á sem stærstan hluta vegakerfisins. Síðan þá hafa landflutningar aukist mikið. Því séu veginnir allir viðhald sturfi á svipuðum tíma. Það sem gerist bara þegar við erum komin að þólmörkum og kannski félspenningarnir ekki alveg nægir til að viðhalda þessu, að þá gerist þetta bara. Veginnir hrynjarinn og það það sem gerast í dölunum að gerast mögulega hér. Þannig nú eru allstað bara slökka eldar sem komnir og hérna þannig að það tekur alveg tíma og náttúrulega í rauninni dýrar upp staðið því að veginnir orðnir ónýðir í staðið fyrir geta viðhaldið áður þeir verða ónýðir. Á næstu dögum setur vegagerðin upp skilti með ráðgefandi hámarkshraða svo ökumenn fari hægar hættulegustu kaflana. Ökum varlega og ökum eftir aðstæðum. Mér finnst það svona svolítið mikilvægt. Þú veist, þó að sé 90 km hámarkshraði, þú veist, þá þurfum alltaf að vera vakandi fyrir aðstæðum og alltaf að keyra eftir þeim, ekki vera að taka einhverja sénsa. Við höldum okkur á vegunum því áformum kílómetragjald á bensín- og dísilbíla eru óréttlát og óumhverfisvæn að mati framkvæmdastjóra félags íslenskra bifreiðaeigenda. Nýverið birti fjármálaráðherra áformum að kílómetragjald verði tekið upp fyrir öll ökutæki frá næstu áramótum. Á móti verður olíugjald lagt niður. Ekki hefur verið gefið út hversu hátt kílómetragjaldið verður, en gert ráð fyrir að gjaldið verði föst krónutala fyrir hvern ekin kílómetra af ökutækjum sem eru léttar en 3,5 tonn. Fyrir þyngri ökutæki fari gjaldið stig hækkandi miðað við þyngd þeirra. Í greinagerð frá ráðuneytinu segir að ökutæki léttar en 3500 kíló valdi almennt áþekku vegsliti. Þess vegna greiðir eigandi smábíl sem vegur 1100 kíló og eyðir litlu bensíni jafn mikið og eigandi jeppa sem 3200 kíló og eyðir margfalt meira bensíni. Þetta segir FB að sé ósanngjarnt. Það alveg ljóst að bíl sem 3,5 tonn, hann eyðir miklu meira af eldsneyti ef þetta til dæmis brunarhefilsbíl og þar að leiðandi líka má hann draga miklu þyngri eftirvagn og takandi tillit til þess að þeir geta verið á nagladekkjum eins og aðrir bílar og þetta hefur hann meiri áhrif á slit. Runólfur segir FIB fylgjandi fyrir megin reglu að bíleigendur greiði fyrir afnot af vegakerfinu. Þessi útfærsla sé hins vegar ekki í samræmi við umhverfistefnu stjórnvalda og sendi röng skilaboð. Og hitt að við sjáum það að þessi bíll í dag að borga kannski alltaf 300% hærra gjald fyrir þann hluta bensíngjaldsin sem vegaskattur. Þannig að það svolítið skrítið að vera að lækka gjöldin á þannig ökutæki og þá á sama hátt myndið að hækka gjöldin á neyslu grennri og léttari ökutæki. Það teljum við vera röngskilaboð. Þá víkur sögunni út í heim. Meirinn 100 manns hafa fallið í öldum mótmæla í Bangladesh undanfarna daga og mörg hundruð eru særð. Öllum skólum hefur verið lokað og stjórnvöld hafa lokað á netaðgang í landinu.
Mótmælin hófust eftir að hæstiréttur landsins ákvaða þriðjungur starfa hjá hinu opinbera skildi vera frátekin fyrir afkomendur hermanna. Gagnrýnendur segja með þessu séu stjórnvöld að hygla stuðningsmönnum sínum. Mikill hiti hefur færst í átökin síðustu daga og óeirðir brotist út víða Bangladess. Mótmælendur hafa lagt eld að opinberum byggingum og til átaka hefur komið milli þeirra og lögreglumanna. Útgöngumann bann hefur verið í höfuðborginni Dakar síðan á miðnætti og hermenn og lögregla eru víða á ferli með skipanir að skjóta fólk sem virðir útgöngubannið að vettugi. 50 árum eftir að Kýpur var skipt í tvö aðskilin svæði virðist engin lausn vera í sjónmáli. Grískumælandi íbúar vilja sameiningu en tyrkneskir íbúar eyjarinnar krefjast þess að sjálfstæði þeirra verði viðurkennt. Á öryggisvæðinu sem aðskilur Tyrki og Grikkja á Kýpur má segja að tíminn hafi stöðvast árið 1974. Þetta eru, eða voru, glænýir Toyota-bílar sem byðu eftir kaupendum fyrir hálfri öld en hafi ekki verið snertir síðan þá. Sömuleiðis flugvöllurinn í Nikosíu höfuborg Kýpur, yfirgefnir biðsalir og flugvélar sem grotna niður á stæðinu fyrir utan. Gæsluliðar saminuðu þjóðan að sjá öryggisvæðið og þar eru vaxandi áhyggjur af aukinni spennu. What we are seeing is probably a classic security dilemma. Where both forces are acting in a defensive, what they argue is a defensive manner, but is perceived by their opposition as an aggressive act. And of course, you don't know where that's going to stop, because if neither party stops, eventually there's only one logical conclusion that peace will turn into violence. Það eru 50 ár síðan tyrknaskar hersveitir lögðu undir sig norðurhluta Kýpur. Það gerðist eftir valdarán grískra þjóðernissinna með stuðningi þáverandi herforingjastjórnar í Grikklandi. 200,000 manns mistu heimili sín í kjölfarið og tæpum 10 árum síðar lýstu tyrkneskir íbúar eyjunar yfir stofnun sjálfstæðs ríkis. Og svona hefur Kýpur litið út síðan þá. Rauðasvæðið tyrkneska lýðveldið á norður Kýpur sem engin viðurkennir nema Tyrkland. Það gula Kýpur, á milli öryggisvæðið og svo eru Bretar, fyrrum nýlendu herrar, með sínar herstöðvar á eyjunni. My real concern for Cyprus is that we get into that boiling frog analogy where a frog sits in water, it's slowly heated up and at a level that is difficult to determine, suddenly that becomes lethal. Viðvörunar flautur hljómuðu á Kýpur í morgun til að marka daginn fyrir 50 árum þegar tyrkneskir fallhlífahermenn lentu á eyjunni. Grískumælandi leiðtogar minntust fallinna hermanna og forsætisráðherra Grikklands kom í opinbera heimsókn. Það gerði líka forseti Tyrklands sem finnst engin ástæða til að tala endur sameiningu á eyjunni. Kýpurs Türk tarafı Rum tarafı ile her alanda eşit olarak müzakere masasına oturmalıdır. O yüzden çözüm istiyorsanız Kıbrıs Türk'ünün mükteseb haklarını tescil edin diyoruz. Hingað heim. Ómetanlegu vasaúri og silfurfesti hefur verið stolið af byggðasafni Skagfirðinga. Úrið var gjöf móður til sonar á tvítugsafmælinu hans fyrir tæpum 100 árum. Byggðasafn Skagfirðinga í Glaumbæ milli Varmahlíðar og Sauðarkróks. Fjöldi gesta heimsækir safnið ár hvert og flestir eru erlendir ferðamenn. Starfsfólki safnsins brá í brún þegar það áttaði sig á því að einn safngripanna var ekki á sínum stað. Þetta er sem sagt þarna Omega úr sem var í eigu Björns Pálssonar frá miðsitju sem fæðist hérna í upphafi 20. aldar og hann fær þetta sem sagt að gjöf í tvítugsafmæli hans frá mömmu sinni og það er sem sagt þarna letrað í úrið frá mömmu á afmælisdeginum. Úrið mjög sérstakt að því leiti að festin gerð úr silfur smápeningum. Tölur hafi verið máðar af peningunum og kveðjan frá mömmu grafin í þá. Einbeittan brotavilja hefur þurft til að stela því þar sem það var geymt í lokuðu sýningarborði. Verðmæti úrsins ekki mikið í peningum talið en menningarleg verðmæti þess eru ómetanleg. Þjófnaðurinn var tilkynntur til lögreglu en ljóst að erfitt gæti reynst að endurheimta úrið. Við fáum 70,000 gesti á árið þessi þarna viðkomandi ef þetta samankvæmt sé heimamaður eða einhver þarna erlendis frá þá getum við komið fleiri hundruð eða þúsundir kilometri í burtu. Það ekki algengt að munum sé stólið af safninu en kemur þó fyrir. Til dæmis hefur verið stólið sokkum, vettlingum og tóbakspontu.
Úrið og festin eru þó það dýrmætasta sem hefur verið stólið. Og eftir að þetta atvik gerist þá náttúrulega þurfum við svolítið að endurskoða hvaða gripi við geymum hvar, hafa svona verðmætar hlutin í læstum skápum eða bara vil taka úr sýningu eða, já. Forsvarsfólk safnsins heldur í vonina að gripurinn skili sér með einum eða öðrum hætti. Ef einhverjum með upplýsingar hlutin, þá var ég alveg hrikalega fínt að skila þetta okkar til safnsins, af því að þetta er náttúrulega mikil menningalegur missir fyrir okkur og svo líka gefendur gripsins er náttúrulega mjög leiðilegt að sjá þetta fara. Flugdrekakeppni, listasýning og sögustund voru meðal viðburð á listahátíð Samuel sem haldin í Selárdal í Arnarfirði. Myndtökvarinn sem unnið hefur að endurgera listaverkana fékk fálkaorði í vikunni fyrir störf sín. Samuel Jónsson fékk óvenjulega sköpunargáfu í vöggugjöf. Hann var bóndi í afskektum dal í Arnarfirði en lét það ekki stöðva sig heldur skapaði mörg frumleg og merkileg listaverk og varð einn þekktasti alþýðulistamaður þjóðarinnar. Árið 1998 þegar Gerard König kom fyrst í Selárdal voru steypuverk Samuels að verða veðri og vindum að bráð. I was here as a tourist and I saw all the damages and that was going very bad to me to see all this disasters. I called it a battlefield. Eftir þessa fyrstu heimsókn hitti hann hóp Íslendinga og félagum listasafn Samuels var stofnað. Síðasta fimmtudag veitti forseti Íslands honum fálkaorðu fyrir starf sitt í þágu varðveislu íslenskrar menningarsögu. I have to go in the palace, you know, Bessastadio and the president was waiting for me and of course I never what expecting this, you know, it was completely new for me, but was fine, of course. Not everybody can say he have a medal. We invite friends from the place and also the public. It's in the newspaper and today it's such a day. It's all 2 years and you see the activity around here. Listahátíð Samuels hefur verið haldin annað hvert ár síðan 2011. Flugdrekakeppnin er alltaf ákveðin hápunktur og samkeppnin getur orðið hörð. Og við höldum okkur við vestfirsk menningarverðmæti og förum næstinn í Djúp. En þar er undirbúningur að hefjast fyrir eitt elsta og virðulegasta sveitaball landsins. Greta Sigríður Einarsdóttir er í Ögri. Greta, eru margir mættir á balli? Það eru heldur betur margir á svæði. Það lætur kannski ekki mikið yfir sér samkomuhúsi hérna í Ögri en það eru einhvern síður munu 100 manna koma hérna saman í kvöld til að fagna henni árlega Ögurballi og við erum einn af skipuleggjendum hérna með okkur. Eru komna tölur hvað eru cirka margir mættir í kvöld? Herjú, það eru svona 450 manns á svæðinu akkurat núna, myndi ég halda, svona miðað við seld arbönd. Og þetta er alltaf komist fyrir inninni? Inn í húsinu? Nei, það er nokkuð ljóst að húsið rúmar ekki nema brota því þeim mannskap sem er hérna hverju sinni, en þetta róterast ágætlega. Þú ferð inn í húsi kannski 10-15 mínútur og svo verður manni heitt og þá vill fólk fara út og þá kemur nýr hópurinn. Það er með einhverja skemmtilega hefð hérna, er það ekki líka? Getur satt hvað frá því? Jú, það er hérna, þú ert nú örugglega að vísa í rababaragrautin með rjómanum sem er búin að fylgja þessu balli síðan 1925 þegar að húsi var byggt og fyrsta balli var haldið. Þetta er reyndar gömul hefð sem við endurvöktum hérna í lok síðustu aldar. En hún eiginlega kemur til af því að hér í gamla daga þegar að sveitin var blómleg og fólk hér út um allt djúp og það kom á ball og þurfti að koma ansi langa leið. Á hestum eða sjóleiðina, dansaði framöndi morgun og það þurfti að fá orku í kroppin áður en að var lagt að stað heim og þá þótti þetta alveg sérstaklega góð máltíð, orkurík máltíð. Er þetta leyni upplif? Þetta er, já, ég get ekki sagt neitt um þetta. Hún er sjálfsagt breyst í áranna rás en svona, það má kannski segja að þetta er svo uppskrift frá mömmu minni sem sá grautinn hérna um langt árabil. Hún er stórgóð. En það er víða stuðheldurinn hér í djúpinu. Á Ólafsfirði er keppt í einum árlega sápubolta. Lítum á það. Í sápuboltanum þurfa keppendur að hafa talsvert fyrir því að standa í báða fætur. Að koma boltanum í markið er algjör plús því að aðalmarkmiðið er að skemmta sér vel. Við byrjum 2017, bara með 12 lið hérna á blettinu fyrir aftag. Svaka stemning, við gerum það með viku fyrirvara. Í dag eru liðin orðin 56 og færri komast að en vilja.
en það er fleira sem laðar að en buslið á fótboltavöllunum. Á hátíðinni er líka keppt bestu búningana og það taka sumir alvarlegar en aðrir. Fólk að koma með, sko, þau voru með svona blöðru boga í fyrra en eitt trúðalið og bara geggjað. Metna að vera bara meira og meira og fólk ætlar að sækja þessi flottustu búningavellun bara heim. Veldum við, eigum við eitthvað að tala um það? Nei, ég meina, þú veist, það má vera snjóbíl í mín vegna að fólk er satt að vera að skemmta sér og brosa og sér. Það er allir í búningunum, það er allir brosandi, það er allir að vökva sig. Þú veist, áttakgráður og rigningur eru aldrei drepin neitt, ekki allavega ólúsfyrir þannig. Eftir krýningu sigurliðs Sápuboltans 2024 verður dansa fram á nótt í menningarhúsinu Tjarnarborg þar sem gert ráð fyrir 500 gestum í kvöld. Og miðað við stemminguna sem var á hátíðasvæðinu í dag er öruggt að þar lætur sér engin leiðast. Þetta bara hafa gaman. Við kunnum ekki fótbolta. Það eru allir jafn astnalegir á vellinum þannig að þetta virkar mjög vel. Þetta bara fyrir þetta og gaman. Við kunnum ekki fótbolta. Make love not war, stand up! Já, 8 gráður og rigning hafa aldrei drepið neitt, sagði þessi góðu skipuleggjandi, við sjáum nú til með það. Hiti náði mest 19 stigum á Suðurlandi í dag, en sennilegt að hitatölur verði nokkuð lægri næstu daga. Á morgun bætir í vind víða landum að búast við norðvestan hvassviðri og talsverðri rigningu norðanlands annað kvöld. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfu næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Spennan mikil fyrir lokahringin á Íslandsmótinu í golfi. Einu höggi munar á efstu mönnum í karlaflokki, en hjá konunum eru tveir kylfingar efstir og jafnir. Á opna breska meistaramótinu í golfi líka mikil spenna þegar einum hring ólokið. Leikið var í bestu deildum karla og kvenna í fótbolta í dag. Fjölmörg met voru slegin á demantamótinu í frjálsíþróttum í London. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Verslanir standa ráðþróta gagnvart sívaxandi stuldi. Þjófar herja meira en nokkru sinni á verslanir og sumar verða af hundruðum milljóna króna. Samgöngur, fjarskipti og fjármálastarf sem eru hægt og bítandi að færast í eðlilegt horf í heiminum eftir víðtækar truflanir í gær. Hátt í 9 milljón Windows-tölfur urðu fyrir áhrifum þegar gölluð uppfærsla var send út. Deildarstjóri hjá Vegagerðinni segir að vegakerfið á Snæfellsnesi sé komið að þolmörkum. Aukið fjármagn þurfi viðhaldsverkefni til að koma í veg fyrir hrun. Óprútnir þjófar stálu 100 ára vasaári og silfurfesti af byggðasafni Skagfirðinga. Safnvörður telur ólíklegt að gripirnir skili sér. Fréttatíminn á enda. Við segjum fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 og svo stöndum við vaktina á rúv.is í alla nótt. Við kveðjum ykkur með myndum frá Söngdalnum í Kaunas í Litáen, en þar er haldin sönghátíð þessar myndir. Hátíðin er haldin á 4 ára fresti og er á heimsminjaskrá UNESCO. 37.000 söngvarar og dansarar taka þátt í henni og mikið dýrðir. Verið sæl.